Mondami Sayadaw, with our highest respect, today is the 6th day of the retreat on 21st of May. Tonight, the Dhamma talk is about the 11 things lead to the arisings of the enlightenment factor of energy. Sayadaw, please guide all of us to understand the teaching of the Buddha, please. Sadhu, sadhu, sadhu. We will pay homage to the Buddha by reciting Namo Tassa 3 times. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Day 3. Gambira Viti Pachavakanata. Reflection on the path to be trodden. ขออนุญาตแปลนะครับข้อที่3กรรมณวิธีปัจเจเวคขณตาปัจเจเวคขณะแปลว่าพิจารณานะกรรมณะนี่คมณะแปลว่าทางเดินวิธีก็เท่ากับพิจารณาเดินทางเดินตามรอยพระอริยะก็คือพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระสงฆ์สาวกครับ So the Buddha himself has trodden this path or the practice. เส้นทางที่พระอริยบุคคลเดินไปเนี่ยเป็นเส้นทางของคนที่มีความขยันหรือว่าวิริยะไม่ใช่คนเกียจคร้านครับ When you study Buddha Vansa, you may know that the Buddha himself had practiced anapanasati. ในอานาปานสติก็เป็นอารมณ์ของพุทธวงศ์อันหนึ่งก็คือเป็นอารมณ์ที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายอบรมเจริญครับ By the way, when did the Bodhisattva start meditating? เพราะฉะนั้นเขาเป็นอารมณ์กรรมฐานหนึ่งคืออานาปานสติเป็นอารมณ์กรรมฐานที่พระโพธิสัตว์ทั้งหลายอบรมเจริญครับ I think many of you are Buddhists, right? You may know when did the Bodhisattva practice anapanasati. ครับในขณะที่ท่านทั้งหลายเป็นโพธิแล้วก็คือว่าเป็นพร้อมที่จะทำบำเพ็ญบารมีไปสู่ความเป็นพระสาวกเป็นต้นคงจะจำได้ว่าพระโพธิสัตว์ทั้งหลายได้เจริญอานาปานสติเมื่อไหร่ครับ In which age? ในสมัยนั้นพระโพธิสัตว์อายุ8 พรรษา No. Even he cannot sit at the time. He could not sit at the time. You can guess the age? Under the rose apple tree. ขณะนั้นพระโพธิสัตว์ตามไปเสด็จไปใต้ต้นไม้ At the time he attained Anapana jhana, right? Actually, a few months old baby start meditating. Not 7 years old, right? A few months old baby, Bodhisattva, was practicing Anapanasati, right? ตอนนั้นพระโพธิสัตว์ก็เพิ่งมีพระชนมายุแค่โทษค่ะพระอาจารย์ตะกี้นี้บอกว่ารู้ไหมว่าจริงๆพระโพธิสัตว์ตอนที่ทำอานาปานสติประมาณอายุเท่าไหร่แล้วทุกคนก็ตอบว่า8แต่จริงๆเขายังนั่งไม่ได้ในตอนนั้นจริงๆอายุของเขาแค่ไม่กี่เดือนเอง So I means Bodhisattva himself had practiced Anapanasati since he was a few months years old baby. คือตั้งแต่ท่านพระโพธิสัตว์เกิดมาก็ได้อะไรนะสัมมา excuse me ได้อานาปานสติตั้งแต่ไม่กี่เดือนแล้วก็คือเข้มแข็งมากแล้วอะค่ะ So similarly we can also understand many of Buddha disciples also practice Anapanasati. เพราะฉะนั้นก็จะรู้เลยว่าลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าก็ปฏิบัติอานาปานสติ The meditation methods we are practicing is used by the Buddha and Buddha disciples.
คือวิธีการที่กำลังปฏิบัติอยู่คือเป็นวิธีการพระพุทธเจ้ากับพระโพธิสัตว์พระสาวกของพระเจ้าปฏิบัติใช้กันอยู่ค่ะ So mostly when we know the value of the practice, we may respect. เพราะฉะนั้นเมื่อพระผู้ที่ตรัสรู้ทั้งหลายคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นเนี่ยอบรมเจริญอานาปานสติเราทั้งหลายก็ควรจะเจริญรอยตามครับ Actually, in the very beginning of retreats, I should explain many things about anapanasati. Anapanasati is very simple. We don't need to add any other things into it. ครับอานาปานสติเนี่ยมีความพิเศษหลายอย่างเช่นเป็นกรรมฐานที่เรียบง่ายไม่ต้องเตรียมตัวเช่นไม่ต้องหาวงกสิณเป็นวงกลมๆที่ทำเป็นสีต่างๆครับ For example, when we are going to practice kasina, we need external help, such as white cloth, white piece of paper, and so forth. ท่านก็ยกตัวอย่างกสิณนะครับถ้าว่าเราจะเจริญกสิณเนี่ยเราจะต้องมีการเตรียมวัสดุที่มีรูปร่างกลมเช่นกระดาษเป็นรูปกลมผ้าสีต่างๆเป็นรูปกลมแล้วก็มีสีต่างๆเช่นสีขาวสีแดงสีเหลืองเป็นต้นครับ But for anapanasati, we need not any external help. We can keep doing the breathing from our body. ในขณะที่อานาปานสตินั้นไม่ต้องเตรียมวัตถุภายนอกขอให้เตรียมวัตถุภายในก็คือลมหายใจครับ Since we were born together with the breathing. When we pass away, our breathing will stop. ขอให้ท่านทั้งหลายจดจำไว้ด้วยว่าท่านหายใจมาตั้งแต่เกิดแล้วแล้วก็เมื่อไหร่หยุดหายใจก็จะตาย So that means we can use breathing meditation whole life. เพราะฉะนั้นจึงสมควรที่จะเจริญอานาปานสติกำหนดลมหายใจให้ได้ตลอดชีวิต Then again, when we are going to do Asubha meditation, we have to go and see the dead body, the corpse. กรรมฐานบางอย่างเนี่ยยิ่งจะต้องเตรียมวัตถุภายนอกยากขึ้นมากเช่นอสุภกรรมฐานจะต้องไปหาศพที่เสื่อมไปหรือว่าเน่าไปในระยะต่างๆครับ It's not designable object. There are many people. They wish to see dead body. การที่จะหาบุคคลที่จะไปเตรียมศพให้แล้วก็ดูศพในระยะต่างๆก็ทำได้ยาก So anapanasati is very simple, right? It's designable objects compared to asubha meditation. It is also very convenient for everybody compared to other practices such as kasina and loving kindness or many other meditation subjects. กรรมฐานคืออานาปานสติเนี่ยไม่ต้องเตรียมวัตถุภายนอกนะครับแล้ววัตถุภายนอกที่แล้วก็ไม่มีความยุ่งยากในการเตรียมวัตถุภายนอกเช่นท่านที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าอย่างอสุภะเนี่ยก็เป็นกรรมฐานที่ไม่สวยงามครับ Then you also know Bodhisattva fulfill the parami, perfections. Now, when we are practicing anapanasati, there's also nikama parami, the perfections of renunciation. If we can attain jhana, it's a really nikama parami, the perfections of renunciation. ครับท่านทั้งหลายคงจะได้ยินคำว่าเนคขมะบารมีหรือว่าการออกจากกามคือความยินดีทางตาหูจมูกลิ้นกายทั้งห้าการบำเพ็ญสมถะหรือว่าสมาธิให้ได้ฌานก็นับเป็นเนคขมะบารมีอย่างยิ่งครับ So to fulfill parami or to improve our mind power or to improve our concentration or to follow Buddha footsteps or the footsteps of Buddha disciples, we can practice anapanasati. เพราะฉะนั้นการที่ท่านทั้งหลายได้มาอบรมเจริญอานาปานสติก็นับว่าท่านทั้งหลายได้ตามรอยบาทพระศาสดาและพระอรหันต์ทั้งหลายแล้วครับ Okay, briefly, we must respect the path we are following. เพราะฉะนั้นเราจะต้องตามเคารพแนวทางที่พระศาสดาและพระอรหันต์และพระอริยะทั้งหลายได้เดินมาแล้วครับ So we have four. Pinda Pada Bhajayanata, the honoring of alms food. ข้อที่4นะครับ
ปินดาปาตะปัจจะ ปัจ ชา จย น นา ตา ตา ปัจจย ปัจจยนาตา ปัจจะชานตานะก็พิจารณาคุณของบิณฑบาตก็คือปัจจัยสี่ที่คฤหัสถ์มอบให้ครับ I think in Thailand you also have this Pali word apajaya ปัจจย apajayana right ครับin Thailand ปัจจัย Ambaja in Vietnam also you have this Pali word apajayana ปัจจัย in Vietnamese also can know this Pali words this is very common right when we talk about kusala kamapata the base of meritorious deeds we will talk about dana sila apajayana vayavacha we have 10 types of wholesome deeds right นี่ก็ท่านก็ถามบอกว่ามีศัพท์อะไรในภาษาบาลีที่สอดคล้องกับคำว่ากรรมบท10กรรมบท10ก็มีทานศีลภาวนานะครับ Actually Buddha recommended his disciples if you wish to pay back the gratitude of donors alms giver just fulfill 3 trainings just practice 3 trainingsการปฏิบัตินั้นนะก็แค่ปฏิบัติ3อย่าง 3 training ค่ะ So now here we talk about honoring of alms then we have to honor the donors by practicing the Dhamma ครับในที่นี้ก็เป็นการพิจารณาคุณของบิณฑบาตนะครับเช่นว่าทายกทิทายิกาผู้ให้ผู้ถวายอาหารก็ไม่ใช่ญาติแล้วก็ไม่ใช่ทาสไม่ใช่คนทำงานแต่ว่าให้ไปด้วยศรัทธาครับ Actually we have one story about Venerable Ayamita in the commentary. Actually one of the family support him with 4 logistics. He was in the mostly he was living in the forest and also meditating. ครับก็มีเรื่องหนึ่งนะครับที่ท่านจะยกให้ฟังก็คือประวัติของท่านอายมิตะเถระนะครับก็เป็นพระเถระท่านก็ไปบิณฑบาตแล้วเนี่ยได้ยินเสียงสตรีชราพูดกับลูกสาวว่าอาหารเนี่ยมีจะอยู่จำกัดคือพูดเป็นคนจนแล้วมีอาหารไม่มากให้แบ่งอาหารที่จำกัดเนี่ยถวายสงฆ์เมื่อท่านได้ยินแล้วท่านก็เกิดความสังเวชครับ One day he came to the village a little bit early. Then the lady and her daughter were talking about the donation. ในขณะที่ท่านไปบิณฑบาตท่านก็ได้ยินเสียงสตรีชราพูดกับลูกสาวเกี่ยวกับอาหารที่จะถวายครับ The old lady used Venerable Ayamita as like her son, you know. Then talk to her daughter. When your brother come, please offer special food, right? Like a butter or ghee, sugarcane juice, many good nutrients. สตรีชราเนี่ยก็แม้จะมีลูกสาวก็ดูแลพระภิกษุเนี่ยเหมือนกับลูกชายแล้วก็พูดกับลูกสาวว่าได้เตรียมอาหารไว้ให้ลูกชายไหมแล้วยังได้ถวายสงฆ์แล้วยังแล้วพูดถึงอาหารที่มีดีๆทั้งที่ครอบครัวนั้นเป็นครอบครัวยากจนมากเช่นกีนี่เป็นน้ำมันเนยน้ำมันทำจากเนยนะครับแล้วก็มีอาหารอื่นๆที่มีคุณค่าสูงครับ Then if there's extra food you can also eat. แท้จริงแล้วก็เป็นอาหารพิเศษซึ่งทั้งหญิงชรานี้กับลูกสาวเนี่ยไม่ได้กินครับ Then the daughter asks her mother, "Mom, what do you eat today?" The mother said, "I have eaten leftover food or last night." ลูกสาวก็ถามแม่บอกว่าแล้วแม่จะไปถวายแล้วแม่จะกินอะไรแม่ก็บอกว่าแม่เนี่ยจะกินอาหารที่เหลือจากเมื่อวานครับ While hearing that, Venerable Ayamita thought, "Oh, it's very grateful for me. With the defilements, I should not accept their food." He left. He went back to his monastery. He practiced. So he also decided, as long as I cannot take hardship, I will not go for alms food. ท่านพระอายมิตะก็ได้ธรรมสังเวชแล้วก็คิดว่า
ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่มีบุญคุณมาก แล้วก็ถวายปัจจัยสี่ซึ่งแม้แต่ท่านเองก็ไม่ได้บริโภคนะเพราะนั้นถ้าว่าท่านยังไม่บรรลุความเป็นพระอรหันต์เนี่ยท่านจะไม่บริโภคหรือไม่กินอะไรอีกก็กลับไปที่วัดแล้วก็บำเพ็ญเพียรจนบรรลุความเป็นพระอรหันต์นั้นครับ So he had been practicing very long times. That is why he could develop easily, and also he could attain headship, and the very day he could come for Pentapata. ครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจก็คือท่านเนี่ยได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาเป็นเวลานานแล้วแต่เมื่อพิจารณาถึงคุณของบิณฑบาตด้วยความกตัญญูนั้นก็มีผลทำให้ท่านบรรลุธรรมได้โดยรวดเร็วแล้วก็ท่านก็กลับไปบิณฑบาตในที่ครอบครัวนั้นอีกครั้งนึง So similarly, if we can practice three trainings seriously, it will be for the benefit of the donors. ครับถ้าหากว่าท่านเนี่ยปฏิบัติด้วยวิธีปฏิบัติทั้ง3ในพระศาสนานี้คือทานศีลภาวนาแล้วพิจารณาถึงบุญคุณของทายกทายิกาคือผู้ที่ให้ปัจจัย4เช่นให้อาหารแก่ท่าน Then 5. Dayaja Mahata Pachavakanata. Reflection on the greatness of heritage. ข้อ5นะครับทายัจจะมหาตะปัจเจเวคขณตานะครับทายัจจะนี่ภาษาไทยก็ตรงกับคำว่าทายาทหรือผู้รับมรดกมหาตะแปลว่ายิ่งใหญ่ปัจเจเวคขณตาแปลว่าพิจารณาก็แปลว่าพิจารณาความยิ่งใหญ่ของมรดกในพระธรรมวินัยนี้ครับ The Buddha wish us to inherit the Dhamma. The Buddha did not wish us to inherit the material wealth or materialities. พระบรมศาสดาเนี่ยไม่ต้องการให้พุทธบริษัทเนี่ยได้รับโลกียทรัพย์หรือว่าทรัพย์ทางโลกที่เป็นมรดก So now, what is really wealth? Or what is our heritage? We have many different types. We have a noble heritage or noble wealth. ทว่าพระบรมศาสดาเนี่ยก็ต้องการให้พุทธบริษัทได้รับอริยสัจ7นะครับเช่นศรัทธาศีลเป็นต้น So we may be poor in material, but we can be rich in spiritual. ครับเพราะฉะนั้นพุทธบริษัทเนี่ยในพระธรรมวินัยนี้เนี่ยแม้จะเป็นผู้ยากจนก็อาจจะเป็นผู้ที่รวยด้วยอริยทรัพย์7นี้ได้ For example, sattva, confidence. ข้อแรกขออภัยครับ sorry sir Okay. ครับข้อแรกก็คือศรัทธาหรือความเชื่อนะครับเป็นอริยทรัพย์ที่1 So if we have very strong confidence, very strong sattva, we are not poor. We can be rich. ผู้ใดซึ่งมีศรัทธาในพระศาสนานี้อย่างแรงกล้าก็ชื่อว่าเป็นผู้ที่ไม่ยากจนในพระศาสนานี้ครับ Then similarly, if we have morality or if we can observe morality very well, we are not poor. อริยทรัพย์ที่2คือศีลไม่ทำชั่วและทำดีทางกายวาจาผู้ใดที่มีศีลบริบูรณ์ก็ชื่อว่าไม่ยากจนในพระศาสนานี้ Similarly, moral shame and moral fear. ผู้ใดที่มีหิริความละอายต่อบาปโอตตัปปะความกลัวต่อบาปก็ชื่อว่ามีทรัพย์มาก But in Bali we just call hiri uttappa, right? I think in Thai it's very very common. ท่านก็กล่าวว่าคำว่าหิริโอตตัปปะเป็นคำที่ใช้บ่อยใช่ไหมในภาษาไทย Spanish also may know this one, right? Hiri uttappa. Right? Very common. Very common sir. Anyway, so I should elaborate a little bit more about hiri uttappa. When we say moral shame or moral fear, that means when we are going to do something bad, we hesitate to do, we are unwilling to do. That's called hiri uttappa. สำหรับหิริโอตตัปปะก็เป็นความละอายต่อบาปและความกลัวต่อบาปตามลำดับนะครับถ้าหากว่าเราเนี่ยมีข้อนี้ด้วยความเต็มใจก็จะถือว่ามีทรัพย์มาก So one more thing here. Hiri uttappa come from respect. If we respect our value, we have hiri, moral shame. หิริโอตตัปปะเนี่ยมีวัตถุอะไรเป็นที่ตั้งนะหิริความละอายต่อบาปโอตตัปปะความกลัวต่อบาปก็มีความเคารพเป็นที่ตั้ง
ก็คือความเคารพต่อตนและความเคารพต่อผู้อื่น We all have our own value, right? Maybe our knowledge, education, or practice. There will be many different values. When we respect our value, we have moral shame. สำหรับความละอายต่อบาปหรือว่าฮิริเนี่ยก็อาจจะมาจากความเคารพในความรู้ในการปฏิบัติ เช่นเคารพต่อศีลของเราก็ทำให้เราไม่ทำชั่วครับ Then when we respect our community, we may have moral fear. ครับอีกอันหนึ่งก็คือโอตตัปปะโอตตัปปะนี่เป็นความกลัวต่อบาป So here in this case, we may respect our relatives, friends, associates, companions. There are many people around us to respect. If we respect a person like a teacher, parents, relatives, right? Then we may not do many wrong things. This is called moral fear. สำหรับความละอายต่อบาปนั้นก็อาจจะมาจากความเคารพในครูบาอาจารย์ในพ่อแม่ในครอบครัวในญาติสนิทมิตรสหายก็ได้ครับ So when we have moral shame and moral fear, we are worthy, we are rich. ถ้าว่าเรามีความละอายต่อบาปคือฮิริโอตตัปปะความกลัวต่อบาปเราก็จะไม่ทำชั่ว It's not that easy to be rich, right? Hiri-ottappa is also one more thing. Hiri-ottappa is also the proximate cause of morality, sila. ฮิริโอตตัปปะหรือว่าความละอายต่อบาปความกลัวต่อบาปเป็นเหตุใกล้ต่อการรักษาศีลครับ So when we have hiri-ottappa, we can be moral. Right? That's why this is also valuable for us. This is also spiritual wealth. ครับเพราะนั้นฮิริโอตตัปปะเนี่ยก็เป็นเครื่องยังให้เกิดศีลแล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นความมั่งคั่งทางจิตวิญญาณครับ The next one is sutta. ต่อไปก็คือสุตตะหรือว่าความรู้ Mostly we translate sutta as a knowledge, or we can also say dhamma knowledge. สุตตะในที่นี้ก็คือความรู้หมายถึงความรู้จากคัมภีร์หรือว่าจากคำสอนในพระศาสนา We have 5 nikaya, right? Long discourses we call Digha Nikaya, middle discourses Majjhima Nikaya, and so forth. If we can study 1 nikaya, or 2 nikayas, or 3 nikayas, or 4 nikayas, or 5 nikayas, that means sutta, knowledge or knowledgeable. สำหรับสุตตะนี่ครับก็หมายถึงความรู้นะครับอย่างเช่นว่าในพระสูตรก็จะมีอยู่5นิกายเช่นทีฆนิกายมัชฌิมานิกายถ้าว่าเราได้ศึกษาสัก1นิกาย2นิกายหรือมากกว่านั้นและทรงจำได้ก็ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีสุตตะหรือว่าความรู้ So the Buddha gave us many guidelines to be a good person in our community, or to achieve higher level, a worldly pleasure or heavenly pleasure, or maybe supramantin states. Again please. Okay, Buddha also guide us, right, to achieve supramantin states, worldly pleasure or heavenly pleasure, right? Buddha gave many guidelines. ถ้าเรามีไกด์ไลน์เรียกว่าอะไรนะไกด์ไลน์ก็เป็นตัวอย่างแบบอย่างคือไกด์ไลน์จริงๆคือหลายๆข้อที่เรารู้เป็นไกด์ไลน์แล้วอะฮะเราก็สามารถachieve ก็คือเข้าถึงพรหม state ก็คือพรหมสภาพพรหม So okay, now when we have Dhamma knowledge, then there will be many right way to follow. ครับเข้าใจแล้วคือสุตตะหรือความรู้ในพระสูตรต่างๆเป็นต้นเนี่ยเป็นปัจจัยที่ทำให้เรารู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรเพราะว่าในพระสูตรเนี่ยจะมีตัวอย่างใช่ไหมครับเช่นมีเรื่องของพระเถระพระเถรีมีเรื่องของการทำบุญว่าได้ผลอย่างนี้ทำบาปได้ผลอย่างนี้เป็นต้นก็ถือว่าเป็นไกด์ไลน์หรือว่าเป็นแนวทางปฏิบัติครับ So when we have Dhamma knowledge,
we are worthy. เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดที่มีสุตตะมากก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีความมั่งคั่ง Then next one is jaga. This is also one of the wealth. ต่อไปก็เป็นจาคะนะครับจาคะนี่ก็เป็นการสละการให้ครับ So mostly we translate as like charity or generosity, right? สำหรับภาษาอังกฤษก็เป็น charity ก็คือการให้ต่อสาธารณะแต่ว่าจาคะในพระพุทธศาสนาเนี่ยให้กับบุคคลก็ได้ให้กับส่วนรวมก็ได้ครับ So it must be free donation without expecting anything. Of course, if we expect to attain nibbana, nibbana is nothing to enjoy, right? This is a freedom from defilements. ลักษณะของจาคะที่สำคัญก็คือว่าการสละโดยที่ไม่มีการยึดติดหรือไม่หวังผลยกเว้นนะครับยกเว้นว่าการจาคะเนี่ยตั้งความปรารถนาไปในพระนิพพานเพราะฉะนั้นจาคะเนี่ยเป็นการขัดเกลากิเลสที่สำคัญครับ So anyway, if we offer our properties freely without any expectation to return something from the receivers, that is called jaga. เพราะฉะนั้นถ้าว่าเราเนี่ยให้อะไรกับบุคคลอื่นหรือว่าให้กับส่วนรวมแล้วก็ไม่หวังสิ่งตอบแทนเป็นการสละการให้การขัดเกลากิเลสอันนั้นชื่อว่าจาคะครับ So later I have to explain jaganussati in Piti Sambhojjhanga. หลังจากนั้นเนี่ยถ้าว่าผู้ใดที่มีอุปนิสัยในการให้หรือว่าจาคะหรือว่าการให้ทานบ่อยๆเนี่ยก็สามารถเจริญอนุสติได้และอนุสติเนี่ยก็เป็นปัจจัยต่อการเจริญสัมโพชฌงค์ครับ The next one is panya. This is also one of the noble wealth. ข้อต่อไปก็เป็นปัญญานะครับปัญญาเนี่ยเป็นความฉลาดเฉลียวหรือความฉลาดและรอบคอบหมายความว่าฉลาดอย่างรอบคอบครับ As I have explained before, panya means insight knowledge, vipassana jnana. As a Buddhist, we have very basic jnana. That one is a kama sakata jnana, kama ownership knowledge. ในพระพุทธศาสนาเนี่ยก็จะมีปัญญาหลายระดับแต่อย่างน้อยที่สุดผู้ที่เป็นพุทธบริษัทจะต้องมีกรรมสกตาปัญญาก็คือความเชื่อว่ากรรมมีจริงวิบากมีจริงการทำกรรมมีผลจริงครับ So these are noble wealth. So if we have all this heritage, all this wealth, then we can achieve higher level like a jhana, path and fruition knowledge, nibbana. สำหรับปัญญาที่เป็นไปในภาวนาเนี่ยก็สามารถที่จะนำไปต่อยอดได้จนกระทั่งเข้าถึงพระนิพพานได้ครับ For example, saddha. Even yesterday, a few days ago, we have talked about saddha, right? We have one simile of saddha mentioned in the text. Saddha is like a hand. อย่างเมื่อวานนี้เราได้กล่าวถึงศรัทธาไปแล้วนะครับศรัทธานี่เปรียบเสมือนอะไรศรัทธาก็เปรียบเหมือนมือหรือว่าฝ่ามือของเรา So when we are going to climb up very high mountain where we can get many jewelries, if we don't have hands, we cannot pick up anything. ยกตัวอย่างเช่นบนภูเขาถ้าว่าเรารู้ว่าบนภูเขาเนี่ยมีรัตนะหรือมีแก้วแหวนเงินทองมากมายแต่เราไม่มีมือเราก็ไม่สามารถที่จะปีนเขาได้ When we have hands, we can catch many jewelries. ถ้าเรามีมือเราก็สามารถปีนเขาไปหารัตนะคือแก้วแหวนเงินทองได้ครับ Similarly, we have very strong saddha, very strong confidence or faith. We can get all the wealth, especially noble wealth. เพราะฉะนั้นศรัทธาเนี่ยเป็นเครื่องนำไปเพื่อให้ได้ทรัพย์ก็คืออริยทรัพย์ทั้งหลายครับ Okay, as you ask frequently, right? Dana, sila, bhavana, right? Most of the time people ask this question more here. Okay, dana. Of course, if we have saddha, we will do proper dana. ครับสำหรับศรัทธาเนี่ยครับถ้ามีศรัทธาที่ดีก็จะรู้ว่าการให้ทานนั้นก็จะเป็นทานที่ดีด้วยแล้วก็รู้ว่าควรจะให้ทานอย่างไรที่ไหนครับ So similarly, if we have very strong saddha, we will follow, we will observe precept strictly, without any excuse. ประโยชน์ของศรัทธาอันหนึ่งที่จะยกมาเป็นตัวอย่างก็คือว่าถ้าเรามีศรัทธาจริงเนี่ย
เราก็จะยินดีในการรักษาศีลโดยที่ไม่มีข้อแก้ตัวเลยว่าไม่อยากรักษาครับ Then bhavana, with samatha meditation, vipassana meditation, we will do properly. ครับถ้าเรามีศรัทธาก็เหมือนกันเราก็จะบำเพ็ญสมถะวิปัสสนาได้ด้วยความเต็มใจและตั้งใจ So briefly, if we have all the spiritual wealth, spiritual heritage given by the Buddha or allowed by the Buddha, then we can achieve very high level. ถ้าว่าเรามีศรัทธาเนี่ยเราก็จะสามารถปฏิบัติธรรมได้ทุกๆประการเลยไปยังระดับที่สูงขึ้นได้ So from time to time, we have to think about our aim, nibbana. This is the biggest wealth, biggest gain for us, because of the biggest heritage by the Buddha. ถ้าหากว่าเราจะพูดถึงว่าอริยทรัพย์ในพระศาสนานี้มีอะไรเป็นยอดหรือว่าเป้าหมายสูงสุดก็คือพระนิพพาน So if we wish to achieve very high quality, we must also upgrade our minds, right? Our practice. ถ้าว่าเราจะต้องการให้ถึงเป้าหมายสูงสุดคือพระนิพพานเนี่ยเราก็จะต้องพัฒนาการปฏิบัติทั้งหมดครับ Okay, now 6. Sattu Mahata Pachavakhanata, the reflection on the greatness of the Master. ครับข้อที่6นะครับสัตถุมหัตตะปัจเจเวคณตาแปลจากหลังไปหน้าปัจเจเวคณตาแปลว่าพิจารณานะครับมหัตตะมหะแปลว่าความยิ่งใหญ่สัตถุในที่นี้หมายถึงพระศาสดาก็แปลว่าพิจารณาความยิ่งใหญ่ของพระบรมศาสดาหรือพระพุทธเจ้าครับ In Thailand you call a guru, right? Teacher is a guru in Thai, right? Guru, yes. Guru is a Thai. In Thai call kru. Kru from guru means heavy. Sure. Anyway, so that means who is our teacher? Right? You may think, oh, I'm a meditation teacher, right? I'm just meditation teacher. But Buddha is the greatest teacher. This is a real teacher of all the Buddhists. So we have to recollect the greatness of our teacher, the Buddha. ท่านถามบอกว่าในภาษาไทยนี่มีคำว่ากุรุไหมครุนะภาษาไทยก็ออกเสียงว่าคุรุก็แปลว่าครูก็ตอบท่านว่าในภาษาไทยก็มีคำว่าครูนะท่านก็กล่าวว่าในบรรดาครูทั้งหมดที่มีในโลกทั้ง3ก็คือทั้งหมดเนี่ยพระพุทธเจ้าถือว่าเป็นยอดของครูทั้งหมดครับ So a few years ago, one of the foreigner asked me something about Buddha, especially about Vinaya. Right? So a modern community, without money, we cannot survive. So if the Buddha is still alive and he may allow to use money, he say like that. ในเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วก็มีชาวต่างชาติคนหนึ่งก็บอกว่าถ้าหากว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยยังมีพระชนมาถึงทุกวันนี้เนี่ยก็จะอนุญาตให้พระเนี่ยใช้เงินใช้ทองได้ So I just say, you know, all the people have to follow the most influential one. Right? The Buddha is the most influential. That is why when the Buddha say, don't use money, we have to follow it. Then the Buddha also say one thing about money. If money is allowable, 5 essential pleasures are also allowable. ครับท่านก็ตอบบอกว่าถ้าว่าเราพูดถึงเรื่องพระวินัยของพระเนี่ยหรือศีลของพระแล้วเนี่ยก็จะต้องดำเนินรอยตามพระศาสดาซึ่งเป็นครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราพิจารณาจริงๆแล้วการให้พระหรือสามเณรใช้เงินใช้ทองก็เงินและทองเนี่ยชื่อว่าใกล้ต่อวัตถุกรรมก็คือความยินดีทางตาหูจมูกลิ้นกายทั้ง5ครับ Then although he also say the Buddha is not that influential, right? He say like that. Then I just say very simple. At the time, who is the king in India? Very strong king, Bimbisara, follow the Buddha. Very strong king, King Pasenadi, follow the Buddha. Right? Even very influential, the king, also influenced by the Buddha. The Buddha is more influential in that community. If the Buddha is still alive in this community, sure, the Buddha will be the most influential. We have to follow the Buddha's wish. Right? Or the Buddha say no, we have to follow.
ท่านก็กล่าวว่าในสมัยพุทธกาลนี้ก็มีพระราชาที่มีชื่อเสียงมากและมีอิทธิพลมากก็คือพระเจ้าพิมพิสารเวลาพระเจ้าพิมพิสารไปที่ไหนทุกคนก็จะน้อมใจเนี่ยตามก็คือเชื่อฟังพระเจ้าพิมพิสารถ้าหากว่าพระศาสดาเนี่ยยังมีพระชนอยู่จนถึงทุกวันนี้ก็จะเป็นผู้ที่มีคนเชื่อถือมากที่สุดในปัจจุบันแล้วเมื่อพระองค์เนี่ยตรัสพระวินัยคนก็จะเชื่อพระวินัยเหมือนกันครับ Okay, even yesterday we talk about Dukkaracharya, austerities. How strong his efforts. You can practically see in the animation movie, or you can also read many books. You can have seen many pictures. เมื่อวานนี้ท่านก็ได้กล่าวถึงการบำเพ็ญทุกขกริยาหรือว่าการทรมานร่างกายซึ่งในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีภาพต่างๆที่ปรากฏในวัดเป็นจำนวนมาก If ordinary people like us practice like the Buddha was practicing at the time, we were done. ครับท่านก็กล่าวว่าผู้ที่ไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ก็คือพวกเราทั้งหมดเนี่ยถ้าว่าพวกเราเนี่ยให้ไปทดลองทำทุกขกริยาหรืออดอาหารแบบนั้นบ้างเนี่ยรับรองได้เลยว่าตายทุกคนครับ Right? That means we are not so strong like Bodhisattva, right? เพราะเหตุไรเพราะเหตุว่าเราเนี่ยไม่ได้บำเพ็ญบารมีมาเพื่อจะมีร่างกายและจิตใจที่แข็งแกร่งแบบนั้นอีกครับ So that means he has achieved very high level of attainment by practicing austerities, also very great quality of mind. Okay. ครับเพราะเหตุไรเพราะเหตุว่าพระโพธิสัตว์ทั้งหลายเนี่ยได้บำเพ็ญบารมีมาเป็นเวลานานเพื่อจะให้ทั้งกายและใจทั้งหมดพร้อมที่จะรองรับพระธรรมได้ครับ Actually, later we have to explain about Buddha's quality in Buddhanussati in Piti Sambhojjhanga. Okay? ดังที่เราจะได้อบรมเจริญไปเป็นพระพุทธานุสติหรือการระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าครับ Okay, maybe for your knowledge, I should introduce a few things about defilements, right? ช่วยนะฟังทัน I should introduce a few things about defilements, kilesa. อาจารย์แนะนำเรื่องกิเลสนิดหน่อย For Arahats, they have already eradicated defilements, but they cannot eradicate the habits. But Buddha had already eradicated, including habits. ครับสำหรับพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยท่านสามารถที่จะประหารหรือว่าทำลายกิเลสได้หมดแต่ไม่สามารถจะทำลายนิสัยที่เหลือได้ก็คือวาสนาครับแต่ว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายเนี่ยสามารถทำลายกิเลสได้ด้วยและนิสัยที่ติดค้างมาที่เรียกว่าวาสนาก็ทำลายได้หมดครับ Oh, you call vasana? Okay, I know. This is a Pali word. Anyway, so the Buddha can eradicate, including vasana and defilements. So for Arhats, for example, there are some Arhats, they have habit of speaking a little bit rude words, such as a foolish or something like that. Although they attain Arhatship, they will keep using that kind of words. You foolish, you stupid, something like that. But Buddha will never use this kind of things. ยกตัวอย่างเช่นพระอรหันต์เนี่ยอาจจะมีนิสัยที่ติดมาจากชาติก่อนเช่นมีพระอรหันต์ท่านหนึ่งก็พูดคำหยาบเช่นว่าคนโง่โกรธกับผู้อื่นแต่ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยจะไม่มีวาสนาหรือนิสัยที่ติดมาเช่นนี้เลย So anyway, we all have defilements. When defilements become very powerful, we cannot feel happy, right? Sometimes we are influenced by defilements. Our mind is not very clear. You can imagine how clear the Buddha mind will be. No defilements. How peaceful his mind will be because of no defilements. สำหรับบุคคลที่ยังเป็นปุถุชนทั้งหลายเนี่ยเมื่อกิเลสชนิดใดชนิดหนึ่งมีกำลังมากๆไม่ว่าจะโกรธมากๆโทสะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นโลภอยากได้ของมากๆเนี่ยก็จะมีความทุกข์เป็นความทุกข์ที่เกิดจากกิเลสซึ่งความทุกข์จากกิเลสอย่างนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่มีแล้วครับ So not only that, you also may have read many things about when Bodhisattva was born.
many devas come, accompanies, help. When the bodhisattva renounce, attain arhatship, actually the fact is cause. Every single event, many devas come and help. เป็นธรรมดาของพระโพธิสัตว์ซึ่งบำเพ็ญบารมีมาอย่างมากมายอย่างเช่นว่าเวลาพระโพธิสัตว์ปฏิสนธิหรือเกิดมาในโลกเนี่ยก็จะมีเทวดาเข้ามาช่วยแล้วก็ในพระโพธิสัตว์ในชาติสุดท้ายเมื่อจะบำเพ็ญเมื่อมีเหตุการณ์สำคัญอื่นๆเช่นเมื่อจะบรรลุธรรมก็จะมีเทวดามาประชุมกันครับ So from his birth to death, there are many great events. แม้กระทั่งเมื่อพระบรมศาสดาจะดับขันธ์ปรินิพพานก็มีการชุมนุมเทวดาและพรหมครั้งใหญ่ So okay, briefly, we must know how grateful our teacher is. Right? If we remember, we will be more diligent. เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าผู้ใดเนี่ยจำประวัติของพระพุทธเจ้าได้มากก็จะเข้าถึงความยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้าได้มากครับ Then 7. Jati Mahata Pachavakhanata, reflection on the greatness of race. ข้อที่7นะครับชาติมหคตะปัจจเวคขณตาปัจจเวคขณะก็พิจารณามหตะก็ยิ่งใหญ่ชาติก็คือการเกิดพิจารณาความยิ่งใหญ่ของชาติคือความเป็นทายาทในพระธรรมวินัยนี้ครับ It doesn't mean we must be racist, right? So that means, our descendants, because we are Buddhists, right? Our descendants are from the Buddha. Buddha disciple, Venerable Sariputta, Venerable Mahamoggallana, Venerable Mahakassapa, and all the descendants. We come from great descendants. ข้อนี้ก็คือการพิจารณาความยิ่งใหญ่ของความเป็นการดำเนินตามรอยบาทพระศาสดาหรือว่าการเข้าสู่ความเป็นพระอริยบุคคลในพระธรรมวินัยนี้จากผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือพระสัมมาพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วก็พระสงฆ์สาวกตามลำดับครับ So this one is very simple, right? I don't need to say many different things about it. You can imagine how strong Venerable Sariputta, also Venerable Mahamoggallana, Venerable Mahakassapa, and many all great disciples, chief disciples. ข้อนี้ถ้าว่าใครระลึกถึงความยิ่งใหญ่ของพระสาวกเช่นพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะเป็นพระอสีติสาวกเป็นต้นนะก็จะเข้าใจถึงความยิ่งใหญ่ในชาติคือทายาทในพระธรรมวินัยนี้ได้มากขึ้นครับ For example, Venerable Mahakassapa, when he was going to hold the first Buddhist council in Rajagaha, he gathered many bhikkhus. Although they decided we should not add any new things into Buddha's teaching. We should not remove anything from Buddha's teaching. We must keep it as origin. They have that kind of decision. They do it. ผู้ที่เจริญรอยตามความยิ่งใหญ่แห่งชาติอันนี้ได้อย่างชัดเจนก็คือท่านพระมหากัสสปะซึ่งในการสัมมนาพระวินัยครั้งแรกท่านก็ได้กล่าวว่าเราไม่ควรจะบัญญัติสิ่งใหม่และไม่เพิกถอนสิ่งเก่าคือไม่มีการเพิกถอนพระวินัยเก่าและไม่มีการบัญญัติพระวินัยใหม่เป็นการรักษาชาติของพระสาวกครับ So in Thailand also you have a Sona Bhumi, right? Sona Bhumi. Sona Bhumi. คืออะไร So สุวรรณภูมิ Sona Bhumi, right? Sona Bhumi. So anyway, I think you also believe that Nakhon is the first pagoda, right? The first city where Venerable Sona Uddara came and gave Dhammato, right? ท่านก็กล่าวว่าสำหรับคนไทยเนี่ยคนไทยก็คงจะรู้จักคำว่าสุวรรณภูมิก็คือเชื่อว่าเป็นสถานที่ที่น่าจะมีความเจริญของพระศาสนาในแถบนี้นะครับแล้วก็คนไทยก็คงจะรู้จักกับนะครับคำว่านครปฐมซึ่งคนไทยก็คงจะเชื่อกันว่าพระศาสดาเคยเสด็จมาที่นี่ครับ Nakhon Pathom is Nakara Pathama, right? The first city, right? Yes, first city. The first city, right? Okay. So anyway, that means actually in Southeast Asia, we also believe that Myanmar also influenced by Venerable Sona Uddara. So Indonesia also the same. Sona Uddara.
Anyway, the main thing is all the descendants come from, all the information come from Venerable Mahakassapa, generation to generations, up to Venerable Sona Uttara. Then they propagate Dhamma in Southeast Asia, right? That means our ancestors are very great. Huh? ในคำว่าสุวรรณภูมินี้นะครับก็มีคำกล่าวว่าท่านพระที่เสด็จมาก็คือท่านพระโสนอุตระและท่านพระโสนอุตระเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์สืบทอดกันมาในสายพระมหากัสสปะเพราะฉะนั้นเนี่ยในประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเมียนมาไทยหรือว่าอินโดนีเซียนะก็ถือกันว่าเป็นผู้ที่เรียนมาจากท่านพระโสนอุตระเพราะฉะนั้นก็ถือว่าพวกเราทั้งหมดเนี่ยควรจะมีความภูมิใจในความเป็นลูกศิษย์หรือว่าความอยู่ในเชื้อสายของท่านพระมหากัสสปะครับ Anyway, so the main thing is we must reflect on the greatness of our descendants, right? เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะระลึกถึงความยิ่งใหญ่หรือความเป็นชาติของในพระชาติอริยะในพระธรรมวินัยนี้ตามลำดับครับ Then 8. Sabrahmacharya Mahata Pachavakhanata reflection on the greatness of the fellow friends in the holy life. ข้อที่8นะครับก็คือสัพพรหมจริแล้วมหัตตะปัจเจเวคณตาปัจเจเวคณตาก็มาพิจารณามหัตตะว่ายิ่งใหญ่สัพพรหมจาริก็สัพพรหมจารีก็คือพิจารณาความยิ่งใหญ่ของพระสงฆ์สาวกซึ่งเป็นผู้ร่วมปฏิบัติธรรมครับ Also the same, right? Now we are practicing together. We also can say Dhamma friends, respecting each other. Not only that, there are many other practitioners in our past. For example, like Venerable Sariputta and all the generations. We have to respect, we have to reflect the value of their maintenance. สำหรับคำว่าสัพพรหมจารีในที่นี้ก็หมายถึงว่าผู้ที่ปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องตามแนวเดียวกันนะถ้าย้อนหลังกลับไปก็ถือว่าพวกเราทั้งหมดเนี่ยได้ปฏิบัติธรรมในสายของปริยัติของท่านพระสารีบุตรครับ Okay, now 9. Kusita Bukala Parivachanata, the avoiding of lazy folk. ข้อ 9 นะครับกุสีตะปุคลาปริวัจนตาปริวัจนะก็หลีกเลี่ยงปุคลาก็บุคคลกุสีตะคนเกียจคร้านแปลว่าหลีกเลี่ยงคนเกียจคร้าน So that means if we associate with lazy people, it will affect our practice, right? เพราะฉะนั้นเราก็ควรหลีกเลี่ยงคนเกลียดคร้านหรือว่าคนที่ไม่เต็มใจจะปฏิบัติ Actually, even in Bali school, when I was learning in the Bali school, so the same thing happened. If we associate with lazy people, we become lazy naturally. จากประสบการณ์ของท่านอาจารย์นะครับถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เราไปคบคนเกียจคร้านเนี่ยเราก็มักจะขี้เกียจตามไปด้วย So another thing is, sometimes we have many excuses to be lazy. Too cold, too hot, too hungry. ครับลักษณะอันหนึ่งของคนที่เกียจคร้านนะครับคือจะมีข้อแก้ตัวเสมอเราจะตัวอย่างเช่นตอนนี้ก็แก่แล้วตอนนี้ก็ร้อนตอนนี้ก็หิวเพราะฉะนั้นไม่ต้องปฏิบัติ Right? Sometimes too busy, too early, too late. Right? ข้อแก้ตัวอื่นๆสำหรับคนเกียจคร้านจะนำมาใช้ก็คือเร็วไปเช้าไปสายไปดึกไปนะหรือว่าช่วงนี้มีกิจมากมีกรณียะมากมีงานมากครับ So when we are lazy, we have a lot of excuses. เพราะฉะนั้นลักษณะของคนที่เกียจคร้านประการหนึ่งก็คือพร้อมที่จะจับทุกอย่างมาเป็นข้อแก้ตัว So lazy person can be free, also very easy to survive, right? But never improve. เพราะฉะนั้นคนเกียจมีคำกล่าวว่าคนเกียจคร้านก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้แต่ว่าไม่มีพัฒนาการ Okay, so if we practice normally, not that much diligence, just normal practice, gradually we will find the way how to improve. Right? ซึ่งตรงข้ามถ้าว่าเราไม่แก้ตัวแล้วก็อดทนปฏิบัติต่อไปในที่สุดก็จะเข้าถึงหนทาง
การปฏิบัติที่ดีขึ้นครับ Okay, I should talk about Pali school, right? Because I grew up in Pali school. Then some of my senior, they have been learning Dhammaciya for more than 10 years. They fail every year. ครับในสมัยที่ท่านเรียนโรงเรียนบาลีนะครับก็มีเพื่อนรุ่นพี่ที่สอบตกทุกปีครับ But they have regular learning. They don't have any extra efforts, no? Regular learning. For example, every week, every 2 weeks we have an examination, test examination. Then divide into the parts. For example, chapter 1. For example, this week we will ask chapter 1. Learn that chapter. Next week, chapter 2. Chapter 3 like that. So 1 year, 1 round. Right? If we study like that, we can pass test examination. But we cannot pass final examination. ในโรงเรียนปริยัติของท่านนะครับก็จะมีการสอบทุกๆ2 สัปดาห์เพราะฉะนั้นใน1 ปีก็จะมีการสอบใหญ่1 ครั้งถ้าว่าทำได้หมดก็จะผ่านขึ้นชั้นไปอีกครับ In my case, at least I studied 7 rounds. In 1 year, right? 7 rounds in 1 year. ครับในธรรมเนียมของพม่าเนี่ยเวลาเรียนหนังสือเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยสามารถจะเข้าไปเรียนหลายรอบได้ของสำหรับท่านอาจารย์เนี่ยปีหนึ่งก็จะเรียน7 รอบ So that means they just study only 1 round a year. So after 10 years, 10 rounds, right? ในขณะที่บางคนเนี่ยผู้ที่เรียนบาลีเนี่ยบางทีเนี่ยบางคน1 ปีก็จะเรียนรอบเดียวท่านอาจารย์ก็จะเรียนทีเดียว7 รอบครับ Then gradually he passed. Finally he passed. มันก็ตัดสินใจได้ว่าจะเลือกแบบไหนครับ So that means if we study 7 rounds in 1 year, we can pass within 1 year. If we study 1 round a year, it will take 10 years. อ๋อครับ Right? ทีนี้ถ้าว่าใครที่เรียน7 รอบใน1 ปีเนี่ยปีเดียวก็สอบได้แต่ว่าถ้าสมมติว่าคนนั้นเนี่ยเรียนปีละ1 รอบก็อาจจะต้องใช้เวลา7 ปี10 ปีถึงจะสอบได้ครับ Now similarly in meditation, right? If you can focus 10 minutes in a sitting, it should be many 10 minutes. Right? Similarly 20 minutes. It should be many 20 minutes in 1 day. Gradually you will find the way how to be simple, how to be natural, how to harmonize. Then gradually you can improve. เพราะฉะนั้นแม้แต่ผู้ที่จะนั่งได้เนี่ยครั้งหนึ่ง10 นาที30 นาทีถ้าหากว่าทำหลายๆครั้งพอมากครั้งเขาก็จะในที่สุดก็จะทำได้ดีขึ้นครับ So I have said in the very beginning, if you use too much energy, after 20 minutes, no more energy. You don't wish to continue meditating, just sitting and thinking. That's also lazy, right? ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าใครเนี่ยฝืนทำมากเกินไปในครั้งเดียวก็อาจจะทำไปได้ไม่นานครับ Okay, briefly, if we associate with lazy people, right, then their lifestyle is very easy, very freestyle. Also, they cannot improve easily. That if we follow their way, we will be the same. No more improvement. เพราะฉะนั้นคนเกียจคร้านเนี่ยถ้าว่าเราเข้าไปคบหาสมาคมด้วยเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกเหมือนมีเสรีภาพมีอิสระภาพแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยจะทำให้ไม่มีความก้าวหน้าครับ Okay, now the next one. 10. Arata Viriya Bukala Sevanata. The association with folks who have begun to exert efforts whatever conditions. Okay? ข้อ10นะครับอารัฐวิริยะปุคลาเสวนตาแปลจากหลังไปหน้าเสวนตาก็คบหาสมาคมปุคลาก็บุคคลวิริยะก็ความเพียรอารัฐแปลว่าผู้มากก็แปลว่าคบหาบุคคลที่มากด้วยความเพียรคือคบคนขยันครับ So actually when we talk about association, it doesn't mean we must make friends with that kind of people. We must try to emulate the way they do, the way they practice. ท่านกล่าวว่าคบคนเช่นไรก็มีแนวโน้มจะเรียนแบบคนเช่นนั้นครับ Either you may have read Mangala Sutta.
Asevanaja balanam, paninananja sevana, right? Not to associate with fool, to associate with wise. ถ้าหากว่าพิจารณาถึงมงคลสูตร2ข้อแรกคืออเสวนาจะบาลานังปันติตานันจะเสวนาก็คือไม่คบคนพาลไม่คบคนเกียจคร้านแล้วก็คบบัณฑิตคบคนที่ขยันครับ When we say not to associate, it doesn't mean only not to make friends. We must not imitate, emulate the way they are practicing. ไม่ว่าจะเป็นการคบหาแบบไม่ใกล้ชิดหรือว่าการคบหาจนกระทั่งเป็นเพื่อนโดยมากแล้วก็จะมีแนวโน้มว่าเราคบคนเช่นไรเราก็จะพยายามเรียนแบบหรือไปคล้ายคนที่เราคบครับ So when we say to associate, that means we must follow their footsteps. We must imitate the way they practice. เพราะฉะนั้นคบคนเช่นไรก็เหมือนกับเราเดินรอยตามผู้นั้นและมีแนวโน้มจะเรียนแบบหรือว่ามีความคล้ายคลึงกับคนที่เราคบครับ Okay, I should talk about Bali school again. In our Bali school, one of my classmates, every day he wake up very early. He's reciting, always reciting. I'm not that diligent like him. When we take examination, full mark, 100%, he could answer. He's that kind of diligent person. For example, if I can get 85%, he's 100%. อาจารย์เล่าถึงเพื่อนที่อยู่โรงเรียนบาลีนะคะว่าเพื่อนคนนี้ตื่นขึ้นมาเช้ามากแล้วก็จะสวดตื่นมาก็จะสวดได้ยินเสียงสวดแต่เช้านะคะตรงเนี้ยก็เวลาที่สอบเนี่ยเขาก็เป็นคนหนึ่งที่สอบผ่านค่ะ Later actually he joined Tipitaka examination. He just finished only one Pitaka. Unfortunately, his answer is not really very good. He has to stop learning. หลังจากนั้นท่านผู้นี้ก็พยายามจะไปขอสอบติปิฎกะแล้วสอบได้1 ปิฎกใช่ไหมแล้วก็ตาไม่ดีครับ So anyway, that means when we have that kind of friends, we can imitate the way they study, right? And we can also improve. ในกรณีนี้ก็คือว่าถ้าเราเนี่ยเข้าไปใกล้บุคคลที่มีความขยันหมั่นเพียรเช่นนี้เนี่ยเราก็จะขยันตามไปด้วยครับ Okay, now the last one, 11. Tatati mutata, inclination towards the development of enlightenment factors of energy. ข้อที่11นะตถาธิมุตตตาติครับก็คือความน้อมไปเพื่อพัฒนาการแห่งวิริยะสัมโพชฌงค์หรือว่าความเพียรครับ So in this case, there will be many different ways to develop. For example, we may have many different types of discourses. After listening to some discourses, we can get energy. We can also practice. Our mind will incline to develop the enlightenment factor of energy. ครับในข้อนี้นะครับก็คือว่าถ้าหากว่าเราจำคำสอนที่เป็นเครื่องกระตุ้นความเพียรได้นะและการอ่านการฟังการทบทวนครับคล้ายๆกับว่าถ้าหากว่ามีพระธรรมส่วนที่ว่าด้วยความเพียรแล้วเราชอบเนี่ยการไปทบทวนพระธรรมส่วนนี้ก็จะทำให้เรามีพลังครับ So I have already introduced 3 types of efforts yesterday. Inertial efforts. In the very beginning, before encountering difficulty, we think we are diligent. Excuse me. Okay. I am listening and I swallow and it's gone. Yesterday I have already introduced 3 types of efforts. Yes, I heard that. We have inertial efforts. So before encountering difficulty, we think that we are diligent. Before we encounter difficulty. Encountering difficulty, we think that we are diligent. คือเมื่อวานนี้ท่านอธิบายถึงเรื่องการมีความเพียรใช่3 ข้อแล้วก่อนที่จะคือจะเจอเผชิญความยากเราคิดว่าเราฉลาดมากนี่ค่ะ So initial effort is okay, but we need reinforcing effort or sustained efforts, especially when we encounter difficulty. Excuse me. We need sustained efforts or reinforcing efforts when encountering difficulty. Okay. ครับอันนี้ขออนุญาตแปลต่อนะคือเมื่อวานนี้ท่านก็ได้กล่าวถึงวิริยะ3นะวิริยะข้อแรกก็คือพูดในขณะที่เริ่มต้นทำอะไรก็ได้ก็ต้องการความเพียรคือความเพียรในระยะแรก
หลังจากนั้นความเพียรข้อที่สองคือความเพียรเนี่ยเมื่อมีอุปสรรคพอมีอุปสรรคก็จะต้องความเพียรที่ไปเสริมแรงครับ Then finally we must have powerful effort to achieve what we aim ครับสำหรับความเพียรในลำดับที่สามก็คือความเพียรเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายหรือความเพียรในลำดับที่สุดท้ายครับ You may remember Pali analysis of Virya. Virya and Iya. Virya means brave, courage. Iya means possess. When we have right efforts, we will be courageous, right? We will be brave. If we don't have right efforts, we cannot be we cannot be courageous or we cannot be brave. พระอาจารย์กล่าวถึงความหมายของวิริยะซึ่งคำว่าวิริยะวีระเนี่ยแปลว่ากล้าหาญนะคะถ้าเรามีความวิริยะมีความกล้าหาญเนี่ยเราก็จะประสบความสำเร็จค่ะ Okay, so when we have right efforts, we can achieve whatever then we like. If we don't have right efforts, of course we may have wrong efforts. ขออนุญาตแปลนะครับก็คือว่าถ้าว่าเรามีความเพียรที่ถูกต้องเนี่ยความเพียรที่ถูกต้องเนี่ยจะนำไปสู่เป้าหมายในทางตรงข้ามถ้าว่าเรามีความเพียรผิดพลาดไปทำอย่างอื่นซะการก็จะไม่ถึงเป้าหมายครับ So as the Buddha himself was diligent, as Buddha's disciples such as Venerable Sariputta, Venerable Mahamoggallana, all his chief disciples, great disciples are diligent.We should also be diligent. ในเมื่อศาสนานี้นะเป็นคำสอนของผู้ที่มีความขยันหมั่นเพียรไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระสงฆ์สาวกลำดับต้นๆที่เป็นพระอัครสาวกพระสีติสาวกเพราะนั้นในศาสนานี้ก็เป็นศาสนาของผู้ที่มีความเพียรถ้าหากว่าเราจะปรารถนาไปให้ถึงพระนิพพานก็จะต้องทำความเพียรครับ Okay, so may you all be able to practice the Buddha's teaching diligently. Also, may you all be able to realize final cessation and no suffering. สาธุสาธุสาธุ Okay. ค่ะมีคำถาม Have any question you can raise your hand first คุณชิน Pante I have a question I actually have a question yesterday because when I was listening to your teaching and then I realized myself that I don't like we talked about yesterday the mana comparing with other people. I didn't compare with other people. I compare with myself in the past. So then I found out that I compare myself in the past, and then I found out that right now I'm not as great as it's not improving. In fact, it goes and then it goes up and down, and so the heart is very it causes a lot of worry about myself that I have not enough guidelines to like to progress. And I've seen my ability of myself that I have so much to learn the guidelines that is not enough time. If I'm learning so much guidelines, I will have not enough time to eradicate my defilements. So I start worrying. I start worrying that my defilements will keep coming up, and while I'm still learning, it's not good enough. So I start worrying, and this is the problem right now. Okay.So one more thing about learning, right? So I don't know if this is mana or this is vriya. Okay. So sometimes when you worry, right? In your case, we can say like a kukucha, right? In your case, we can say kukucha, no mana. You have to do many different things. You're gonna do. This is one thing, right? You have done many different things, but not enough kukucha. We can say like that, right? This is the one thing.But another one is to eradicate defilements. It depends on the books we study. For example, I just say my case. As you know, I was ordained when I was a teenage boy. So anyway, man is a man, right? Man is a man. So whenever I have defilements,
I have one chapter. This is the chapter 9 of Vidamata Sangha. Right? Chapter 9, Vidamata Sangha. Asubha chapter. I just go and read that chapter to overcome defilements. This is the one way, right? Then there's many other ways, like for example, metta. It depends, okay? It depends on metta. We can do metta also. At the time, okay, I'm not meditator. I'm just learning. So we have to do metta normal way, not for attaining jhana. Anyway, I'm trying to visualize the one I hate or the one I dislike, retain metta. This way. This is the way I have already overcome defilements in the Bali school. Okay? Another one. When I was in Mandalay, I have to study Silakhana Waka commentary. One of them is Samajanya. We have to talk about Samajanya, right? Samajanya chapter. So many of ingredients in that chapter are very, very powerful, especially about Samajanya. Whenever I have defilements, I'm going to read that chapter to overcome the defilements. So in the text, there are some parts. It can motivate us. It can destroy the defilements for short times, right? So there are many solutions we can find in the text. So in your journey of learning, how many suttas make your mind stronger? How many suttas can motivate you? Trying to recall all these suttas. You can regain your strength. Okay? งั้นขออนุญาตแปลนะครับก็มีผู้ปฏิบัติถามบอกว่าเมื่อวานนี้ท่านพระอาจารย์ได้กล่าวถึงคำว่ามานะทีนี้ท่านผู้ปฏิบัติก็เปรียบเทียบเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เปรียบเทียบกับผู้อื่นก็บอกว่าเปรียบเทียบกับตัวเองคนเดียวแต่เทียบกับอดีตว่าทำดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ก็รู้สึกว่าในที่สุดก็รู้สึกว่าดีไม่พอแบบนี้เป็นมานะใหม่นะครับคำตอบก็คือว่าอันนี้ไม่ใช่มานะเพราะว่าไม่ได้เปรียบเทียบคนอื่นเป็นกุกุจจะนี่กุกุจจะเนี่ยความเดือดร้อนรำคาญใจมีลักษณะเด่นยังไงกุกุจจะมีลักษณะเด่นก็คือประการหนึ่งก็คือได้ทำชั่วมาแล้วในอดีตหรือว่าทำดีแล้วแต่ว่ายังไม่พอหรือว่าทำดีแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ดังใจก็ถือว่าเป็นปัจจัยอันหนึ่งของที่จะทำเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดกุกุจจะหรือความเดือดร้อนรำคาญใจได้นี่จะแก้ไขอย่างไรนะท่านอาจารย์ก็ยกตัวอย่างตอนที่ท่านบวชซึ่งยังเป็นวัยรุ่นอยู่ทีนี้ถ้าว่ากิเลสของท่านเนี่ยเกิดกำเริบอยู่ท่านจะทำไงท่านก็ตั้งความปรารถนาว่าพอฟุ้งซ่านมากๆจากกิเลสเนี่ยก็จะอ่านหนังสือให้ได้บทหนึ่งเลยนะหรือไม่งั้นก็ไปเจริญเมตตาแต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยก็มีช่วงหนึ่งที่ท่านได้มีโอกาสได้ไปเรียนอรรถกถาเกี่ยวกับสัมปชัญญะนะครับหรือว่าความรู้ตัวระบบนั้นเนี่ยท่านประทับใจมากต่อไปเนี่ยพอท่านรู้สึกว่าฟุ้งซ่านหรือว่ากุกุจจะอะไรขึ้นมาท่านก็จะอ่านเรื่องนั้นซ้ำๆก็เรียกว่าเป็นวิริยารัมภคถาหรือว่าเป็นคาถาที่ว่าสัปปายะหรือเป็นที่สบายสำหรับท่านแล้วก็ทำให้เกิดความเพียรทำให้มีพลังครับ Okay, then anything? มีคำถามไหมคะ Have any question มีสองคนเลย Okay. Now 2 questions. Sayadaw, yes. Yesterday you said we have 11 factor to be create viriya. Yesterday you said number 1 and 2, and you stop at 3. And today you start with 4. Mm-hmm. Could you explain the number 3? Oh, 3, okay. Yeah, thank you. I see. Oh, 3 is Kamana Viti. Only talk about the 3 Kamana Viti, sure. I already talk about Kamana Viti. And the path, reflection on the path to be trodden. This is 3, okay? Then 4 is Pindapada Vachayanada, the honoring of alms. Already explained, okay? Wandami Seda, I have 2 questions arising from the yesterday Dhamma talk and today as well. The first one is Seda mentioned about 3 types of effort that's required to develop one spiritual development from the beginning
till the final liberation, Aramba, Nikama, and Parakama. So my question is how to combine and apply these three types of efforts, so that we to be a provision for our long journey, because it's very hard for us to start, to maintain, and to achieve our final goal. Okay. So what do we wish to achieve now? Nibbana, Seda. Are you sure? Yes, I'm sure. 100%. Nibbana and money, which one do you like more? Nibbana and money, which one do you like more? Nibbana and money, which one do you like more? Nibbana. Are you sure? Yeah. Okay. In your daily life, how many hours do you spend to attain Nibbana and how many hours do you spend for earning money? My question, my answer is I already balanced the daily life and the practice. Every day I spend about 6 hours at least for practicing. Okay. And also we already have a very stable life with all the things we need. The basic income, right? Yeah. Okay. Okay. So that means, okay, sometimes our aim is very high, right? Then the higher our aim, the more difficulties we encounter. For example, in our case, the first one is meditation. Okay, meditation. Okay. Then, how many difficulties you have? This is one thing, right? So that one is knowledge or wisdom. You must know what's our really difficulty. Actually, Virya is only driving force to move forward. To correct, you need wisdom. Okay? Maybe I should answer part by part. ขออนุญาตแปลนะครับก็มีผู้ปฏิบัติถามมาว่ามีในท่านอาจารย์เนี่ยได้พูดถึงความพยายาม3มาแล้วก็คือความพยายามในเบื้องต้นความพยายามในท่ามกลางก็คือเมื่อมีอุปสรรคของงานนั้นๆและความพยายามอย่างที่สุดก็คือความพยายามไปถึงเป้าหมายนะทีนี้ทำอย่างไรจึงจะรวมความพยายามทั้ง3และนำไปใช้ได้จริงเพื่อให้ถึงพระนิพพานนะท่านก็ถามบอกว่าท่านก็ถามบอกว่าให้ลองกลับไปถามดูว่าผู้ปฏิบัติเนี่ยชอบเงินหรือชอบนิพพานนะวิธีหนึ่งที่จะคิดก็คือว่าวันเนี่ยเราใช้เวลาหาเงินเท่าไหร่แล้วเราใช้เวลาปฏิบัตินานเท่าไหร่อย่างละกี่ชั่วโมงครับ Okay, now when you are practicing, check how many difficulties you have. This is your wisdom. Another one, how to overcome it. This is also your wisdom. But you must do it practically. That is your effort. Right? Yes. So we have 3 values in our life. The first one is morality. It's a beauty of life. If we are moral, our life becomes beautiful. If we don't have morality, our life becomes ugly. Naturally ugly. ท่านก็กล่าวว่าในความพยายามของความพยายามทั้ง3เนี่ยก็ให้ดูอย่างนี้ก็คือวิริยะเนี่ยถามบอกว่ามันจะปรากฏเมื่อไหร่วิริยะเนี่ยจะปรากฏเมื่อมีอุปสรรคและกิจของวิริยะคืออะไรก็คือการเอาชนะอุปสรรคนั้นถ้าหากว่าเราเนี่ยพอมีอุปสรรคแล้วเราสามารถจะผ่านพ้นอุปสรรคนั้นได้ก็ชื่อว่าเราเนี่ยมีความเพียรพอแล้วอีกอันนึงก็คือปัญญาเนี่ยก็เป็นเครื่องทำความเข้าใจก็ต้องถามตั้งแต่ว่าสุตตะการฟังของเราดีไหมการปฏิบัติของเราและความรู้พัฒนาการเราดีไหมครับ So the second value is effort. We can also say like a strength. Although we have very strong bodily energy, if we don't make efforts, we are not strong. Let me strike. I have already said,
the strength or the effort is just driving force to move forward. Sometimes we also need wisdom, right? If we have wisdom, we will go the right path. That means all our energy, all our struggling will be effective. Although we are struggling too much, even not very wise, not that much effective, right? So we have to balance all the things. Actually, when we are going to meditate, you have to learn many different things about meditation. Try to read Visuddhimagga Anapana chapter. You can find how many difficulties you have. Unfortunately, I cannot read Visuddhimagga here, right? ท่านก็กล่าวว่าขั้นแรกเลยก็ต้องมีศีลศีลนี่ก็จะแบ่งทำให้เราเนี่ยเป็นคนน่ารักหรือว่าน่าเกลียดนะแล้วก็มีความพยายามหรือว่าวิริยะเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือต้องลงมือทำแล้วก็แก้อุปสรรคอันต่อไปก็คือมีปัญญานี่ก็จะเป็นเครื่องกำหนดว่าเป็นเครื่องเช็คว่าเราไปถูกทางไหมเช่นเราอาจจะต้องเช็คจากวิสุทธิมรรคครับ Okay, find the way. How many of Vietnamese know my Visuddhimagga class? You know, okay? How many Vietnamese? You know? Okay, nah? Very few people know, right? Actually, I also have Visuddhimagga class. Long time already. Online class, right? Many of Vietnamese joined the class, but gradually, you know, it's very difficult now. Because not easy to understand, right? Many people could learning. ครับท่านก็ถามว่ามีชาวเวียดนามเนี่ยได้เข้าไปคลาสเข้าเรียนวิสุทธิมรรคมากไหมเพราะว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องที่น่าเรียนแล้วก็จะต้องใช้เวลาและความพยายามอย่างมากครับ Then how many of Vietnamese have read Pratiga Pitama? Actually, that book is published in Vietnam, right? Pratiga Pitama. How many of Vietnamese have read? No? อะไรนะ Nobody? Oh. เขาถามชาวเวียด Oh, I'm very famous in Vietnam, right? Nobody know my books. Okay? Okay then? ครับท่านก็ถามบอกว่ามีใครเข้าคลาสเข้าเรียนวิสุทธิมรรคบ้างมีใครเข้าเรียนอภิธรรมบ้างมัทธสังฆะบ้างครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องรู้ครับ Okay then, any question? Sadhu. Sadhu, and then comes the second question. Sadhu also mentioned about just a little bit about the four types of effort, as it is the sixth factor in the Noble Eightfold Path, Samavayama, the effort to prevent the development of unwholesome mental state to arise, the effort to abandon the rising unwholesome mental state, the effort to accumulate the unarising wholesome mental state, and the effort to maintain the rising wholesome state. So my question is, for the first one, for the unwholesome mental states that have not arisen, what are they? Can you explain in details? Okay. Then there will be many different ways of hunting. You can go and check in the YouTube, right? How many of them have you ever done? Have you ever do hunting? Have you ever hunting? When I was a small child, I didn't know. You hunt, yeah. You when hunt. I was not a Buddhist then, at the time. Okay. So there are many ways you have never hunted, right? Don't use all these formula. These are arisen or wholesome. This for Panadipada, right? Adina Dana. There are many ways of stealing. Even in Vinaya, we have 25 different ways of stealing. You know? You may have never done many different types of stealing. Okay, you can check on YouTube many ways of stealing. Right? You can practically see. Another one is modified research, that one is Kamsumisachara. Right? Then you can also check in Buddha teaching,
we have 10 types of housewife. You can say 10 types of married woman, 10 types of single woman, right? So we can also say akamaniya watu, unallowable to have sex. Okay? For Kamasumichachara. It mentioned. Study everything in detail. You can know what you have done, what you have never done before. For about musawada, I have said here about musawada, right? Seeing, smelling, tasting, touching, thinking, something like that. This is also one way. Then there are many ways to cheat people. Many ways to cheat people. Right? So you can find how people cheat other people. Then there are many things you have never done before. Don't do it. Okay, for example, the last precepts about Sura Media. There are many different types of wines or alcohols you have never drunk before, right? Don't do it. See, like there are many different types of cigar, right? Intoxicants, drugs or anything. Don't use it. These are unreason, unwholesome. About 5 precepts, right? Okay, for about bhava actions. Mostly we know musawada, very, very common. In 5 precepts we talk about musawada. Okay, there will be other 3 bhava actions. Pisuna vacha, prusa vacha, samapalapa. Right? Yeah. It will be too long for you, right? Oh, not too long, sir. Okay. So one more thing. Pisuna vacha, slandering, backbiting, easy to understand that one. What about prusa vacha, abusive words? In Buddhist tradition, we have 10 types of abusive words. For example, race. Right? For example, if I say, you Vietnamese are very lazy, for example, you may not like this one. Right? Because this is race. This is your nationality. Similarly, if you tell me, you Burmese are very lazy, I will dislike you. This is a race. Okay. There are many other cases, for example, defilements. Also one of the abusive words. You are short-tempered, for example. Right? There are many different other defilements we can use. You arrogant people, for example, that kind of things. So if we use defilements, this is also abusive words. Okay, for example, sickness. Some of the sickness are a little bit sensitive, right? You know what kind of sickness it is. Some disease, right? So if we say something about sickness, then this is also abusive words. Right? Anyway, so in brief, there are 10 types of abusive words. How many of them have you used? So there are many abusive words you have never used before. Don't use it. Okay? This is a reason unwholesome deed. Okay, for about the last one, Sampapalapa. When you go in and read in Digha Nikaya about morality, it will mention many things about this useless speech. Right? Just accumulating agusala, no beneficial. You can read many things, more than hundreds ways of speaking, useless things. How many of them have you ever used? Sure, you haven't used many of useless talk. Right? Don't do it. This is called unreason, unwholesome karma. Okay? ครับขออนุญาตแปลนะครับสำหรับคำถามในข้อนี้ก็คือมันมีปัจจัยของสัมมาวายามะ6คือความเพียรชอบ6ที่ว่าด้วยกุศลและอกุศลเนี่ยก็วิธีจำก็คือแบ่งนี้ครับก็คือแบ่งว่ากุศลกับอกุศลมี2ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีที่เกิดขึ้นแล้ว1แล้วก็ที่มีอยู่1แล้วก็ที่จะเกิดในอนาคต1เพราะอกุศลก็จะมี3ข้อเกิดแล้วมีอยู่แล้วก็จะเกิดกุศลก็เกิดแล้วมีอยู่แล้วก็จะเกิดก็อย่างละ3ก็จะเป็น6นั้นสัมมาวายามะก็จะทำกิจอะไรก็คือพยายามไม่ให้อกุศลที่เกิดแล้วเกิดอีกนะ
พยายามไม่ให้อกุศลที่มีอยู่เกิดอีกแล้วก็พยายามไม่ให้อกุศลหรือความไม่ดีบาปที่จะเกิดในอนาคตเกิดสำหรับกุศลก็จะมีว่าให้กุศลที่เกิดแล้วในอดีตเกิดอีกกุศลที่มีในปัจจุบันก็ให้เกิดอีกแล้วก็ให้พัฒนาดีขึ้นแล้วกุศลที่ไม่เคยมีในอนาคตก็ให้เกิดแล้วก็ให้พัฒนาขึ้นท่านก็ว่าเวลาพิจารณาเรื่องเหล่านี้เนี่ยก็ให้พิจารณาว่าสิ่งที่เคยทำแล้วกับสิ่งไม่เคยทำก็เอาศีลเข้าไปจับตั้งแต่ศีล 5เช่นปาณาติบาตเนี่ยก็ให้พิจารณาไปว่าการฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์เนี่ยแบบใดที่เราไม่เคยทำแบบนั้นเราก็จะไม่ทำอีกไม่เคยทำแล้วเราก็จะรักษาความดีไว้ไม่ทำอีกใช่ไหมครับไอ้ที่เคยทำแล้วเราก็จะไม่ทำศีลข้อ 2ก็อทินนาทานก็คือฆ่าและเบียดเบียนทรัพย์ผู้อื่นนะที่เคยทำแล้วก็ไม่ทำแล้วก็ที่ไม่เคยทำก็จะสำรวมให้ยิ่งขึ้นไปนะสำหรับศีล 5นี้ทุกคนก็คงทราบแล้วนะครับแล้วท่านก็ขยายไปอีกเป็นศีลที่ว่าด้วยวาจาก็จากมุสาวาก็จะเพิ่มเป็นพูดคำหยาพูดเท็จพูดส่อเสียดเพื่อนเพ้อเจ้ออีกก็คูณเป็น4ข้อเพราะนั้นจาก5ข้อก็เพิ่มอีก3ก็เป็น8ข้อนะครับทีนี้ท่านบอกว่าสำหรับชาวพุทธเนี่ยมีอะไรที่จะต้องระวังมากเป็นพิเศษประการหนึ่งก็คือในเรื่องวาจาเนี่ยก็คือเราไม่ควรพูดอะไรที่เหมารวมเชื้อชาติอย่างเช่นตอนนี้เราก็ไม่ควรว่าพูดว่าคนไทยเป็นแบบนี้คนเมียนมาเป็นแบบนี้คนกัมพูชาเป็นแบบนี้อะไรแบบนี้เพราะว่าถ้าพูดรวมเชื้อชาติเนี่ยมันจะเสี่ยงต่อการเกิดกรรมที่มากเพราะถ้าเราพูดรวมเชื้อชาติเนี่ยเวลาบาปเกิดจะไปเกิดกับคนที่มีศีลสูงสุดในชาตินั้นๆอันต่อไปก็คือถ้าไม่จำเป็นเนี่ยเราจะไปยุ่งกับการเมืองหรือกลุ่มการเมืองเพราะว่าในกลุ่มการเมืองเนี่ยเวลาเราไปทำกรรมแล้วเราไปว่าทั้งกลุ่มเนี่ยเวลาบาปมันไปเกิดหนักตรงคนที่ดีที่สุดในกลุ่มนั้นเพราะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยในเรื่องสำรวมวาจาเนี่ยนอกจากจะสำรวมตามศีลก็แต่ต่างๆแล้วก็คืออย่าพูดถึงเชื้อชาติเผ่าพันธุ์แล้วก็กลุ่มการเมืองเพราะว่าเวลากรรมให้ผลเนี่ยจะเป็นกรรมที่ซับซ้อนมากครับครับโอเคany question มีคำถามเพิ่มอีกไหมคะมีไหมคะSo I would like to ask about the wording about jaka and dana is the same stage of offering. Okay, we can say the same as a dana. It's the same. The quality is the same. The same punya. Yeah, it depends. Okay, later we will have to. Okay, tomorrow we will start. With this Sambojanga, right? Then I'm not sure how many. Actually, also many. 11 ways again. So in each of quality is a little bit more detailed than Viriya Sambojanga. Because all the Buddha's quality, Dhamma's quality, Sangha's quality, Sila's quality, Jaga's qualities, Deva's qualities, right? I have to say all the things. It will take a little bit longer time. Sharing merit, right? Okay. Etta vata ja'amehi Sambadam bunya sambadam Sabbe deva numodandu Sabbe buddha numodandu Sabbe satta numodandu Sabba sambati siriyam Idam me nyatinam hotu Sukhita hondu nyadayo Idam me nyatinam hotu Sukhita hondu nyadayo Idam me nyatinam hotu Sukhita hondu nyadayo Idam me punyam Asavakayam Vaham hotu Idam me punyam Nibbanasa Patiyo Hotu Mama Bunya Bhagam Sabba Satanam Bhajemi Te Sabbe Me Samam Bunya Bhagam Lavantu Sadhu Sadhu Sadhu